Buini kong no khonjugo takkana di nijini mote choli di tangri hingke life ni si buini ya life bo rang kwbangma tongkungna nango abo nangkukma kokya nangkukma kokomo si nini life bo nung shanti ke tongna nangnai tongthongmung nini bwkhao si nini bwkhano nung bujirwi mankha hingke nung salborok no tongthongmungo tongwi mano kwrwi bigra hingke nini sandai nini takhok bukhuk rok nono nukha hingke ukuluk usului thangpainai ar nung tini ganang bwle nono nini takhok bukhuk rok salo waitham ke muito khwlainai hamjangma mana bagwi bikari haike keboni ukuluk ukuluk wngyawi nini life no swnamdi afuru nagi nini gana gini ni borok rok hamjangmani biyal tongola nini tomung no haike swnamdi lama gana tei khoroksa bwrwi light thangka hingke nono nugui apon wngwi bwkhao phan wngnai nono nugui kirijaknai abo haikiya khoroksa bwrwi ni dusino rutungma thangka hingke a bwrwi ni bini marani bwskango thangwi a bwrwi ni bagwi kuchugo tisaui kok sadi afuru saui manai.